Накъшубандияб ва шазалияб тӀарикъаталъул устар, жакъа къоялда дуниялалда бищунго машгьурав устарлъун кколев СагӀид Афанди гьавуна ГӀабдурахӀманил хъизаналда, Буйнакский районалъул Басрияб ЧӀикӀаб росулъ. ТӀарикъаталдаги гӀелмуялдаги балагь бачӀараб 1937 соналъ. Унгоги Аллагьасул рахӀматалъул кӀодолъи, ХӀасан Афанди, МухӀаммад ЯгӀсуби Афанди ва азар-азар гӀалимзаби тӀагӀинарулеб соналъ, нилъее рахӀматлъун вукӀинесе вас гьавуна ЧӀикӀаб росулъ. Гьев гьавураб сордоги букӀана Барааталъул сордо. Гьев сордо инсанасул гӀумруги, гьев талихӀавищ, талихӀ къаравищ вукӀуневали хъвалеб сордо бугин абула. Гьеб кӀудияб сордоялъ жиндир Аллагьас даража тӀадегӀан гьабияв СагӀид Афанди гьави сабаблъун ккана аза-азар мурид сагӀидиявлъун, ай талихӀав лъугьиналъе. Гьеб сордоялъ инсуца лъабцӀул Ясинги цӀалун, Аллагьасда гьарун буго, гьев вас исламалъул нухдаса кьуруларев, цӀияб гӀелалда иман малъулев гӀалимлъун гьавиян, халкъго къосинабулеб къуват цӀикӀкӀунеб бугин. Бихьулеб букӀахъе, гьеб дугӀа къабуллъун буго. Аварагасул моцӀилан тараб ШагӀбаналъул сордо букӀана гьеб. Мунагьал чураяй СагӀид Афандиясул эбел ГӀайшатица рицун руго гьев гьавизе йигеб мехалъ, гьелда рихьулел рукӀарал гӀажаибал макьаби. Гьелда макьилъ бихьула зодосан чу кӀалъалеб. Бихьула гьев тӀад вугев кинигун цадахъ зодое яхуней ва гьенисан цӀунцӀрабазул гохӀ гӀадал росаби рихьулел. Гьев мубарак гьавиго букӀун буго цӀакъ бигьаяб, щибго унти-захӀмалъи лъачӀеб. Эбел-инсул гьес киданиги рахӀат хвезабун гьечӀо, хӀатта кинидацин гӀодун гьечӀо. ГьитӀинго загьирлъана васасул гӀажаибал ишал. Инсуца кинида лъолев чиясул гӀинзунибе алхӀам цӀалулеб букӀун буго. СагӀидги сихӀ къотӀун гьесухъ гӀенеккун вукӀунев вукӀун вуго. Гьасул цо батӀияв чи вахъине вугин абулеб букӀун буго гьесул гьитӀинго бугеб берцинаб тӀабигӀат бихьарав инсуца. Лъимерлъиялъул заманаялдаго СагӀид вукӀуна кутакалда гӀодове виччарав, сабурав, гӀакъилав васлъун. КигӀан квешал лъималазги гьевгун дагӀба-къец гьабулеб букӀун гьечӀо. Киданиги гьес лъималазулцин ццин бахъинабун гьечӀо. ГьитӀинго гьесда ритӀарал макьаби рихьулел рукӀун руго. Аллагьас гьитӀинго жиндирго гӀакълу-лъай щвелалдего цӀунула гьев хӀарам-шубгьаялдаса. Цо нухалъ колхозалъул ахикьан рачӀунел руччабаца къотӀнов ватарав гьесие цӀолбол цо хьоп кьун буго. Амма гьес гьеб босун гьечӀо. Гьелъул хабар рокъобе лъан, щай босичӀебан гьикъидал, гьев мубаракас абун буго, гьеб жиндие хӀарамаб бугин. Инсул цӀакъ гъира букӀана вас гӀелмуялде вуссинавизе. Амма битӀун Ясиналде эв вахиндал, унтиги чӀван, Аллагьасул рахӀматалде къокъуна ГӀабдурахӀман. Аллагьас гьесул хӀал алжаналда бакьулъ батаги. БесдӀал хутӀарав гьес кигӀан захӀмат букӀаниги, Къуръан лъугӀизабула, амма гӀелму цӀализе санагӀат кколаро. Анкьго класс лъугӀигун, чӀикӀасезул боцӀуде ине ккун, хъизаналъе яшавалъе кумек гьабизелъун. Гьелдаса хадуб армиялде уна. Армиялда кигӀан квешаб заман букӀаниги, как-кӀал толаро гьес. Гьенисан вуссингун нахъеги мегӀер гӀалахъалде гӀиялде вехьлъун ине ккола гьев. КигӀан гӀазу цӀад, цӀорой хинлъи букӀаниги, киналго какал гӀужда какилги чурун, жинцаго какги ахӀун рала гьес. ГьитӀинго гӀелмуялда букӀараб гӀишкъу бергьун, рехун гьебги тун, лъеберилъе вахъарав чи лъугьуна гьев цӀидаса гӀелму цӀализе. ТалихӀалъ кигӀан хӀинкъараб заман букӀаниги, гьезул росулъа кӀудиял гӀалимзаби Якъубил ХӀажица ва БатӀал ХӀажица малъула гьесда гӀелму. КигӀан санал цӀикӀкӀун захӀмат букӀаниги, гьесул кутакаб гьиммат-гьунаралъ гьес тӀубазабун цӀалула гӀелму. ГӀемерал гӀалимзаби рахъараб росу букӀаниги, ЧӀикӀаб бицуна, СагӀид Афанди гӀадин хехго гӀелму босарав чи гьенив вахъинчӀилан. Аллагьасго кьураб бергьараб пагьму-идракалъ гьесда тӀехь хъварав авторасда гӀадин лъалел рукӀун руго цӀаларал тӀахьал.